Hai teman-teman, sekarang aku lagi bermain game baru, namanya mengisi kulkas atau isi kulkas. Sekarang kita harus mengisi kulkasnya, enaknya dalamnya apa gitu. Jadi oke, cek nih, kita ambil ini 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Sekarang kita harus rapi guys, maksudku. Sekarang harus aku isi. Isi. Kita juga harus isi seperti ini. Yes, kita benar. Absenku guys. Oh guys, kita pernah mulai lagi yuk. Jadi ini ke sekarang kita harus isi yang ini. Sekarang kembali. Ya, harus 1 kali, jadi kita harus fokus. Buat video. Sekarang yang paling besar. Yan, kenapa kok bisa 4 ini? Koknya nggak ada putih. Gak apa-apa. Cek. Besar banget.
satu ini. Susah banget nih guys caranya. Aku sampai fokus lupa bicara. Wow guys, hari ini kita dapat banyak sekali. Dalam usah. Itu dunia ya. Nggak usah ya. Nih. Plus 987. Ini sudah selesai. Kok lama ya? Nah, ini. Kita terima kasih. Ya, aku harus mulai sekarang. Kok langsung mati ya? Dan aku pun menang. Aku tidak mau mainan ini. Sekarang kita. Yuk guys, kita taruh di sini. Kita harus di sini. Seperti ini. Kok bisa ya? Terus gini. Terus segitunya. Ini nanti ada yang segini di rumah. Sekarang ada lomba mau tah? mau lomba apa? Matematika. Mau. Mau daftarin ya? Ya, di skip dulu ya guys. Ya, sedikit susah nih guys caranya. Ya, aku coba pelan-pelan.
Aduh. Aduh, guys. Gimana terus? Kenapa sih dari tadi? Oh iya, ada X. Wah. Oke. Ayam goreng buat apa? Mau ini. Ini kau lihat ya. Mulai. Oke. Gampang loh. Guys. Coba Anda. Dan sekarang aku tahu gimana caranya. Udah kebebas nih. Sudah tahu sekarang guys. Tutup. Dan jadi deh. Oke, sampai di sini aja dulu videonya. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah guys.